musim penghujan November-Desember ini, monggo diantisipasi supaya tidak parkir mobil di dekat pohon maupun berhenti di dekat pohon, berteduh di dekat pohon saat musim penghujan, dikarenakan curah hujan tinggi dapat mengakibatkan pohon tumbang. Maka dari itu diantisipasi dulur, jika ada apa-apa terkait kejadian pohon tumbang maupun bencana alam lainnya, silakan menghubungi call center 110.